Oro chwng kwnwi jaga doga khulukha. O doga khulukmani twi program kaisa AI tei kaisa hwnkhe chini sub zonal ni chairman bini achukthai puila swkang naithok phuru ta ekbar jabar omang tini nugwi ang khub hamjakha. Kwchwng khaijak nok. Aphuru khai manwi mang kupulung. Tini emon bhabe kwchwng nukha ta. Amoni twi o zonal ni jara tongnai, samung jara tongnai, borokno ang puila ani chobani twibai. Tini oro tini sorkari program wngwi tini education TTAADC ni haphangni ba EM tei tini no program ni chairman totha chini oroni actually bo o Kamalpur ni borok no 47 o bwchaui tabuk swkango ADC o sikha montri tongmani, tarpore bo tabuk kwplai wngwi MLA wngkha. Bo to agi bo sorkari kormochari tongmani, aphuru bo borok jonogonni belai samung kaham khaikha. Tarpore tinini o chini zonal ni chairman, chini sub zonal ni officer, tei chini social bwrwi samung khainai, chwla samung khainai, tei jotono ani IS tei oroni jara okra chakra jotono ani puila chobani twibai maya. Tamni hwnkhe kubuino. Swkango bini kok rok puila ma sasinai. Bo tini je kok twi samani. O kok twi samani twiwi ang CM no saka. Bo je kok sai kwlangkha, abo uchit. Tamo hinkhe borokni bumungwi bo sai simi ang chakri mano hinwi. Othocho kagoj rohorjak. CM no saka ang somosto document, ei je ADC hapango joto document tongmani, CPM hoite arombo khlaiwi, ei document no check khaidi, a borokni borok ni jodi maya hwnkhe bumung. Bumung jodi maliya hwnkhe, chwng kwtal khlaiwi, a borokni bumung twi, chwng ECG o pass khaiwi, bono kaisa achukthai chwng bebosta khaina nangnai. Amtwi hinwi chwng CM bai already salaijak, taklai jokhon chwng achuklaino, ECG o achukhano bini bumung prostab kanai. Obo chwng salaijak office o. Tamni hwnkhe ba o kubui kubui o jagani tabuk bwswk chini bwswk poriman jaga wngnai chini officer sub zonal. Ek powa. Ha? Na, na, na. Boile ekkhani, ekkhani khana. Iko tene. Tei adha khani jaga tongo, adha khani bisingo ordek no bodne ri paikha. Ek powa. Obono nwng tabuk chwng plan khlailai tongo. Prottek sub zonal, zonal chwng kwtal khai building tisanai. Obo meeting o tisalaikha, kwtal khai building tisanai. O building o no bibhinno doptor ni officer achuknani bagwi bebosta khaijaknai. Jodi ek tala bai wngya, dutala dorkar nangkha, dutala khairinai, abo chwng je khaiphano, obo chwng je khaiphano measurement khaiwi je jagao borok achuk mannai, kwbangma borok achuk mannai, ei bebosta je khaiphano chwng TTAADC haphang taklai December ni bisingo chwng ekta plan nanai hinwi chwng kok chaplaimani tongo. Boni bagwi ani request tongnai, je borok kubuino bo sak sak siya chakri maya mano hinwi bini bebosta chwng TTAADC haphang khai mano. Khoroksano khaimaya emon kun kok da tong. Chwng noi jon montri tongo. Chwng noi jon signature khainai ebong ECG o pass khainai, bono kaisa ma rwnai. Boni bagwi tini ani o education department ni jeta program twi chwng oro achuklaikha, belai kaham kok. Tamni hwnkhe sikha jogoto sikha kwrwi kwtang. Thik a? Bo tini kwcham education minister je samani bini kok right. Onek master tongo, tabukbo Kokborok bai pori rimaliya. Ang se amtwi wngkha. 1988 o chukti khlaiwi ang 42 jonano master rimani. Khoroksa borok ano saka, "Sir, ang le aswk ri rok sujaka, ang le Kokborok chakri yakai khaiya," hinwi sao. Hwnkhe nwng bwswk porijak ba, hwnkhe class 3. Hwnkhe chakri sinai ya hinwi sai tongo. Bono ang posting khlai rinani baidho wngkha Sechua school o. Ulo khe Sechua school o Riyang sir, Tangrai Riyang. Mas talni khe beton nai sikha. Bo mungda koma se 34, 33, 32 hinwi phai bo ai to saka ni. Hwnkhe ba satro rok muni ya de. Hwnkhe ba ei omoni guni je te bo je samani kok thik no. Last moment o ekdom ang abro circuit house tongo security bai, security bai. Thangwi bai chang prat khai salute ano, "Sir, phaida mano," hwnkhe, "Tamba phaidi, Tangrai," hwnkha ta. Ang chakri khai manliya sir hinwi. Tangwi pori khai bui joto satro muni hwnkhe ba. Elo khai tangwi ang mukung dakuman simi ano satro muni hwnkhe tangwi pori rinai. Hwnkhe ano kubuni school o four class chakri riwi posting ri hochini hinwi sao bo. Aro khai khairok ya hinwi sao. Hwnkhe o jinis je bo samani kok. Hai onek master tongo pori rimaya Kokborokno. Boni bagwi sikha jogoto, sikha sara kun jaga borok jaga kwrwi. Thik a? Sudu ekmatro Kolkata jora se Bangla. Ayang lai khai nwng kubuni kok se ma sanai. Thik a? Sikha jogot dorkar Tripura ha chwng tangwi aswk joton tola tongba. Mizoram ek number o tongo. Thangnai ni. Borokni bwkhao thansa, kok samao thansa. Jeswk ba nungo, nungo, nungo chuak nungwi lamao phek tongwi ta. Roibar dino khe girja ma thango, aisi. Pathian tak tak soi kamo kapu hin sao ano. Isor le kubui kubui tongo hin sao. Eka, khe ba ao. Sikha jogoto bo tang khai tongnai ba. Bole jeswk chuak nwng lama kwlai tong phano, a din salsa khai bo mone khaio, na ang girja thana nangnai. Ei girjao thangwi kwbangma kok kaham buji phaio, kwbangma kok sanai tongo, kaham kaham kok. Ei kaham kaham kok khwnai phaikha hwnkhe borokni bwkhao poriborton wngo. Chwng le chini muya chanai ni bisingo tin bodol, char bodol wnglai tongo. Thik a? Ang to tao Christian wng tongkha. Tei khoroksa norok to joto Hindu baksa tongo. Ang sak sak ang Christian, ang ma goisu jehetu wngjak ba. Boni bagwi sikha jogot sobcheye kotor. Sikha no chwng tisa rwna nangnai, buma bupha ebong bwsarokno daityo ma khainai. Boni bagwi utko tamsi komo wngko Siram nong abo? Sirampuro o bwrwi masa bwsala chakri khai tongphung. Abo se rabat joto khogwi phal khibo chakri khai o phekjaknai nungwi. Hwnkhe ba phekjaknai nungwi bo a nungmani bo buislai sima hinkhe nungo. Hwnkhe ulo khe rabat bagan ordek phal khikha bo. Ano phai saka, "Sir, ano kisa bachi rijadi." Hwnkhe ang bono to rang 500 taka ri rikha. Rang to borok kok ya. Nini o cherai no romwi tlang phainai nwng nila khe tonni kha. Ang waisa bai no tam khaikha Ampura ni dolsa borok gari bai rohorwi romwi waisa tlang thaka. Tlang thaka aro camp o 6 mas tonika. 6 mas por tonma pore tei nwng liya. Tamo khe teisa chakri join khai ano usang khulum rwgo bo o bwrwichwk. Ano je khaiban mobile kaisa pai ridi sir, nwng bai mo kok sanani. Bono ang ta mobile pai rwna nangnai. Nwng kok kuk chari nai da borok Tiprasa no. Hwnkhe ei somosto guardian ni upore nirbhor tongo. Ani bwsa bo lamao thang, abo nwng sina nangnai. Ani bwsa pori de tong na pori de tong na kun thaga thangwi bui bai da abdari tong na bolongo da tok kok tong, abo guardian ni onek naikani tongna nango. Kintu nwng chinta khai di, borok wngwi jodi phunani bwsla elaka o, phunani bwsla hai borok achainai khub kom hini hinjakna ta, abo onek dormo nango. Khwna miya sarigo ba o phunani bwsla aro chuak kephek lama se kwlaijak nuk ble. Ulo khe oma bwrwi masa khok hitlang kha bo phunani bwsla abo hinjakna khai onek 2 minute bai hinjago. Kintu phunani bwsla O hour ni phunani bwsla hai borok nukya ko hini hinjaknani buini lukumko wngnani ta khub kok tubu. Boni bagwi ang nong thani lecture to bisi rina naiya, joto sinijak ba ani obono onurodh tongnai, shikha jogot ebong drugs no kasunani bagwi joto borokni thani ani request tongnai. Drugs jatiyo chwngno kobolwi tongo. Kenona phalnai hwnkhe borok, chanai hwnkhe chwng. Thik a, ang duita nukha, kaisa ngoni ari o age nini para thamani o MLA tang sudomo kwtam MDC ni nogo thangmani lama o kwtai da Subud, a Subud ni bwta no ang nukha, Subud ni bwta ni bwsla ekdom bumano bamwi tlangwi almari saka, almari bwskango achuk ri rio, khuluk di hinwi suchinai tongmaya. Last month o suchi namang namang bini bekereng se bui paina phaikha. Thik a, o bekereng bo kam nang himle, bono phobmani bini bekereng se paina phaikha. Oboni bagwi no jodi guardian rok control khai maya hwnkhe, swkang bera jodi bono kasui narwk maya hwnkhe, chwng teibo phekma jaga o thanai. Kenona chini hani bororok, borok to sob somoi nono dongso khaina naitu. Dongso mamang, nwng sai tongni da lama o Maharaj babu bo 300 koti rang twi phaikha himle, hini je prochar khaidi tunu. Sabni thani BJP ni thani, aboni bagwi se tak party narwk tonu win chaoni da. Ei somosto tatal gujob Maharaj kuno din bikhra. Maharaj bikhraya, ang bikhra gosi maya Maharaj. Tang o thaisan thaisanai kok paire. Jokhon ang 2018 ni swkang jorok bo jokhon Lok Sabha nirbachon bibino bwcharinai. Hingke yang ang NCP walaijak, thik a, NCP walaijak, ang thangkha, Maharaj ni aro Ambassa o malainai phaimani. Ano sao, Ananto babu, ab hamko jhutha bolta hai, sao, tatal sao hinwi. Kyo? झूठ बोलता है, sao. आप पार्टी का वाइस प्रेसिडेंट और फिर सरकार भी उधर बैठा है, हाँ, बीजेपी और आईपीएफटी, अब कैसे आने के लिए हमको प्रपोज कर रहा है, hinwi sakha. Ang tongmaya aro bobai, hinwi sakha. Borok hwnkhe jotono twi sung sal siljak. Hai kok tatal sawi Tipraland mankha hinwi haswkni joto borok, hajar hajar borok a lamao tongnairokno kobor chariwi baksa ba nogo thangwi wak tanai tankha, pun tanai tankha, ang bono sakha, ang gana ang bo bwsajak. A cherai masa phai bini yakung lobwi khumui, khulumui, kubui da sar Tipraland mankha hai swngnang hwnkhe ba. He, o tatalo ang tongya hinwi no bongno ang sakha. Oro last ang Maharaj bai bong ba happaikha. Last bai sorkaro ang tongliya, Maharaj no ang chithi riwi, tarpore ang ongkono NC no ani resignation letter yapharwi rikha. Riwi ang sakha, aborkhe hapkha. Maharaj no ang aphuru simi nukmani. Khangrai rok waisa biyaswk twi khai tonikha vote ni somoyo. Ei je chwng mugulisa, birodhi sena 1 lakh riya khe philo jokhonat gosiya. Aswk jak, ba, sorkar tongo na hini. Sorkar to, oboni pore nukjak. Thik a, je somosto ghotona, wanjwi jokhon bono biyaswk tongo. Emon o bwrwi masa tongo, tei masa tamo o bwrwini mung khe mo Lokhinath. Bo khe sabrum bono achukjak Rajan nogo rangni bagwi. Aisi. Bap, bap. Ulo hwnkhe last o naikha, raja uansukha. Oborok bai wngliya hinwi. Jei matro NRC case wngkha, aboni pore khe bono pheloro rom tongkha, Goa, Delhi o, ang o Delhi o thangmani bo bai phaidi hinwi thangjakmani abo. O sitting khaina bagwi chwng aphuru deputation rwnani ta, sitting demonstration Congress torof hoite khaina hinwi ang naina thango, tongthai jaga naina hinwi thangkha khe raja bai grap malai khai thangkha. Sonia Gandhi bai malai lai tongkha pa. Sonia Gandhi no phunukha. Hwnkhe ano swngkha Sonia Gandhi. Ang to nini wngkha chwla bai agreement khainai se, ang TNP tongmani tabuk umtwi party ni ang nini Congress o jog rikha, hwnkhe bai handshake rilai tongkha bo bai. Bolo hwnkhe, ten dino hwnkhe nai ano raja sao. Ham chhod dega hinwi sao. हाँ, हम पार्टी में नहीं रहेगा, हम कांग्रेस पार्टी छोड़ देगा, hinwi sao. Kubui kubui no walai le peka, teni no khe resignation ri tongkha. Ha, khailiya ang president ni. Aphuru khe phailaikha, nailaikha, thanglaikha, bini a bo Shillongo thanga. Shillongo bini karkhana nukha kobor tai thana. Kaisa kaisa kath phatani tubui nok tangmani ta khungbri tongo. Ei nok khungbri khorsao 25 lakh, 25,000 khlai khorsao matu. 25 hoite 30,000 khlai. Tinta hostel tongo, tinta jaga mai chariman jaga tongo. Ulo hwnkhe aro nugwi ang last o ang bono swngkha, "O manager no ta, अच्छा, हमारा महाराज का हर रोज कितने पैसा इनकम होता है जो? कभी कभी 4 लाख, कभी कभी 4.5 लाख हर रोज होता है।" Hwnkhe ba salo se 4.5 lakh mano hwnkhe maso bini bwswk na boda rangni oba? Ha? Maharaj ni rangno lub khai ang da. Maharaj rangni lub kwrwi. अपना के लिए काम कभी नहीं करता है, सिर्फ जनता के लिए। हमारा आदमी अपना जमीन का मालिक होना चाहिए। Oro hak rinani bagwi, oro hok bono chini borok muya chanai rokno, oro borokno jaga achuk rinani, jedin achuk ri pai khai ang mukto wngnai. Ei kok bar bar bo o kok sao, thik da? Boni bagwi ang norokno o kok sao. Rajani oro dus ta khaidi, raja tabuk bo thik jaga tongo, o thik jaga lama o tlangnai. December hoite January ni bisingo ekta khobor kaham sokpainai, ang nongno saka. Tabuk bo raja tongo. Boni bagwi jotto takhuk bukhuk chini jotto leader songno ani chobani chibai yapharwi ani kok thai samano oro mwthaka. Chini bubagra bai ayuk lokthun, ani o kok orono mwthaka, hambai.